Di lagu Dagang Sakato Lubuak Aluang, ko ado pasan dari Tungganai Gurau Kito Bana, dari Kapundan Tuo Guguak Pariangan, ko dari Pak Amir bana. Nan partamo, baliau mangucapkan salamaik datang kapado tamu-tamu undangan kami, dunsanak Pagro Tigo Luak nan hadir pado malam kini. Ya, ateh kehadiran, kedatangan dunsanak pagurau, kami ateh namo silang bapangka, karajo bapokok, Kapundan Tuo, mangucapkan tarimo kasih. Tapi di lagu iko, kak, lain kandak Pak Amir, di lagu Lubuak Aluang ko, kalau ndak baragi kain putiah, cubo tikam dek bule Singgalang, tukang keyboard kito selalu. Jan angkek-angkek tangan bule. Malam ko kalau dapek kandak bule pintak balaku, kito dek sarik basuo jarang batamu kan. Ko dari Pak Amir mano, Kapundan Tuo. Ah, kalau bule pintak di piko ko bakiro cek lai, bajak-jak bana Jason. Tadi lo tagak, kini tagak lo ni. Ko baju lah senjang sabalah, cek masuak cek dah. Nak manyuruah mak tagak, tak ado dah. Ndak ado urang duduak mak tu. Jadi. Oh, buliah tagak, ya. Oi, Lubuak Aluang memang, ai bakadai baru. Di sinan tatulihnyo rumah makan. Di sinan tatulih rumah makan. Ai mancangkua-cangkua lah duduak di sampiang tungku. Baitu Maison sajak urang tinggalan. Baitu Dason urang tinggalan. Ah, sabanta, Bun. Ya, ucapan selamat datang dulu kepada tamu-tamu kita, ko dari Padang Panjang, Pak Haji Mahendra namo. Ketua Porbi kita dari Padang Panjang. Alhamdulillah hadir bersama kita pada malam ko. Pak Camat ni dari Tambangan, selamat datang. Ya, begitu pulo, ya, selamat malam kepada tuan rumah kita mangako Bang Boy Tunggal Jaya Batam selaku tungganai elok gurau kita pada malam kini, dan Pak Wali Nagari Simabua, alhamdulillah lah hadir bersama kita pada malam ko. Selamat datang, Pak Wali. Kita tinggalkan pulo dulu lagu partamo kito, kandak dari Dagang Sakato Bang Anton, ka Lubuak Aluang. Dan kandak barikuik, kita bari permintaan ka DT Kartu dari Buayo Darek. Bakandak lagu, ka lagu panarakan baliau, Manjo lagu bakandaknyo. Dan tiriang ucapan salamaik babaraso malam suntuak kapado dunsanak-dunsanak kito pagaro nan hadir pado malam ko, si pangka jo tuan rumah dan adiak-adiak kami nan badendang anggota gurau kito dapek salam dari Buayo Dare. Selamat menempuh hidup baru kapado kedua mempelai. Semoga menjadi pasangan sakinah mawadah dan warahmah. Kito agiah lagunyo, Manjo. Pitih ketek ndak ado di dalam, cari pitih ketek moti. Ndak ado pitih ketek di dalam. Payah mambali pitih urang. Cari usahokan di moti tu, ya. Ya, tu manis. Bara dapeknyo. Ya, kita agiah Manjo. Ya, sekali lagi, tamu-tamu undangan kami, dunsanak-dunsanak kito dari luar, selamat datang dari Sabang Dalam gitu dulu. Digoyang lagi, DJ.